Mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi thok Nuɛr bi jɛ ŋa̱c, mɛ nhiam bi go̱o̱r ɣöö ji̱n bi riɛt ti̱ti̱ ce̱tkɛ bani thok Naath, bani thok Naath bikɛ ŋa̱c. Ɛnɔ. Bani thok Naath mi cikɛ ŋa̱c, bi thok Nuɛri bi kuendɛ bi jɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk mi go̱o̱ri jɛ ɛn ɣöö bi bani thok Naath bi jɛ ŋa̱c, bi dɛɛkdiɛn bi jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö tëëkɛ bani tin cɔal kɛ bani ti tiɛni. Bani tin tuatni. Nɛmɛ mi dɔ̱diɛn. Mɛn dɔ̱diɛn rɛy ban tɔ̱tɔ̱ ti ban tin di̱t ba tëëkɛ thi̱n bä. Bani tin di̱t. Bi go̱r ni wä bikɛ ŋa̱c. Ɛ nyɔk bɛ rɛydiɛn kɛn bani tin di̱t kɛn bani tin tiani kɛ ɣöö kɛl tëëkɛ ti cɔal kɛ ɛn ɣöö i̱ bani yuali rɛydiɛn. Bani yuali. Ɛ nyɔk rɛydiɛn kɛn bani thok Naath, ti kɛn kɛ ti kɔ̱kiɛn rɛydiɛn bä ti cɔal kɛ bani tin cɛk jɔwdiɛn. Tin cɛk jɔwdiɛn. Ɛ nyɔk kɛn tin cɔal kɛ bani thok Naath bä ti kɛn kɛ ti cɔal kɛ i̱ rep bani. Rep bani. Bi cu go̱r nɔ ji̱n, bi ti ti bi kɛ ŋa̱c kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bi thok Nuɛri bi jɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Mi kɛn kɛ kɔn ŋa̱c kɛn jɛ ti thilɛ duɔ̱ɔ̱p dee thok Naath dee ri kuendɛ dee ri jɛ luäŋ kɛ jɛ. Banɛ nyɔk ji̱ kä ti kɔ̱kiɛn. Go̱r nɔ bi kɛ go̱r online kɛ ka online bäni kiɛ go̱r nɔ ji̱n bi ka ciek ni ciaŋ kä Nuɛr Online TV kɛn ban tin kɔn la ban thok Naath kɛn ta̱a̱ dan dee thok Nuɛri dee yɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Bia tekɛ mal.